bilten midi edmi pour sa Mardi le 21 Zilyet. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, Sesel i ekspekte siny en nouvo lakor lapes Lendi avek Linyon Eropeen. Minister Lasante in donn plis leksplikasyon avek Lasanble Nasyonal lo bann stratezi ki'n lanse pour redwir letan espere pour bann pasyan ki pe al fer tes medikal avanse pour vwar spesyalis e pour ganny rezilta bann tes. Trwa nouvo anbasader i prezant zot dokiman avek Prezidan Larepiblik ozordi. Annou vwar bann nouvel an detay. Sesel ek Linyon Eropeen pou siny en nouvo lakor lapes Lendi le 27 sa mwan. Le de kote in fini tonm dakor lo bann protokol sa lagreman. E Minis Prensipal, ki osi Minis responsab pour lapes, Wallace Cosgrow, in dir ki deswit apre sinyatir sa lakor, i pou antre an aplikasyon provizwar. E bann bato Linyon Eropeen i a konmans fer laplikasyon pour ganny license avek SFA pour vin lapes dan delo Sesel. Laplikasyon provizwar i en prosedir normal anba sa lagreman, vi ki prosedir Linyon Eropeen pour ratifikasyon i kapab pran ziska en an pour konplete. Minis Cosgrow ti donn sa bann leksplikasyon parmi lezot, swivan en PNQ lo sa size sorti kot dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges. I ti pas en pe lo konteni sa protokol, sirtou lye avek finans. Swivan sinyatir lakor lapes avek Linyon Eropeen, eski Minis pour Lapes, Lagrikiltir e Lekonomi Ble i kapab donn detay sa Lasanble lo konteni sa lakor e lo ki pozisyon sa lakor in arive dan son lenplimantasyon, an partikilye, enn, kwa ki pe met retar, e de, ki lenpak finansyel sa retar in annan e pou annan lo lekonomi Sesel? I annan en logmantasyon sorti 2.5 milyon ero pour vin 2.75 milyon ero par lannen ki Linyon Eropeen i peye pour zot bann bato ganny akse pour lapes dan nou lanmer. Sa ki nou apel an Angle access fee. Sipor sektoryal in ogmante sorti 2.8 milyon ero pour vin 3 milyon ero par lannen. Sa tonnaz referans in ogmante sorti 50 000 tonn pour ariv 55 000 tonn. Sa i baze lo sa access fee ki Linyon Eropeen i peye davans, i pey davans sa, menm si zot pa arive lapes sa kantite pwason dan nou lanmer par lannen. License fee pour bann bato ton in ogmante sorti 59 500 ero pour ariv 72 000 ero pour sa premye 800 tonn ki zot lapes. Pri pour lamenazman lanvironnman, sa ki nou apel environmental fee, in sorti 2.25 ero pour ariv 2.5 ero par gross tonnage pour sak bato. SFA i anmas li anviron 175 000 ero par lannen. Sa i ganny servi anver bann proze lanvironnmantal, par egzanp pour anmas fad e bann lezot aktivite anvironnmantal ki relye avek lapes ton. Nou'n mentenir pri ki bato Linyon Eropeen i peye pour sak zour ki zot lapes dan nou lanmer, san ki zot annan de maren Seselwa abor pour 35 ero par zour pour sak maren ki manke. Nou'n osi met en nouvo provizyon dan sa protokol, sa ki an Angle nou apel en rendezvous clause, pour nou enplimant kamera sirveyans lo bann bato. So, nou annan en lagreman ki nou pou enplimant, met bann, sa ki nou apel bann electronic observers lo bato. Nou fer li mandatwar pour ki i annan bann kamera ki sirvey lapes anmer ler ki bann bato pe lapes. So sa i en nouvo provizyon e nou pou tonm dakor lo kan ki sa pou vin an aplikasyon. Minister Lasante in deza lans en stratezi plizyer dimansyon pour redwir letan espere pour bann pasyan ki pe al fer tes medikal parey ultrasound ek MRI pour vwar spesyalis e pour ganny rezilta bann tes ki zot in fer. Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ti dir sa ler ki i ti pe reponn en kestyon lo ki son minister pe fer pour ki i annan en amelyorasyon dan lakantite letan en pasyan i bezwen espere pour ganny bann tel servis. Sa kestyon ti demande par Manm Lasanble pour Port Glaud, Egbert Aglae, Sa dan labsans MNA Grand Anse. Nelsia Balisa li parti. Nou pe retenir 20% bann plas pour scan toulezour, enklisiv pour bann ka irzan. Si i pa ganny servi, sa bann slot i ganny libere pour pasyan routine menm zour pour asire ki napa plas ki ganny gaspiye e plis pasyan i ganny zot tes pli boner ki posib. Nou pe group bann legzanmen ki similer ansanm pour minimiz letan sanzman masin. Sa pe permet nou fer 8 a 10 scan an plis toulezour san prolonz en sel erdtan overtime. Nou bann radyolog pe aprezan kominik bann rapor preliminer avek bann dokter ki pe tret bann pasyan dan zis 2, 3 erdtan apre scan. Bann pasyan pe ganny zot rezilta bokou pli boner. Bann dokter pe kolabore pour klerman edike lekel bann ka ki pli kritik ouswa irzan pour fer sir ki i pas avan. Senkyenm, se rekonesan ki MRI i pli gran anbouteyaz, nou'n standardiz bann protokol routine pour redwir letan scan, redwir letan espere depi 7 zour pour vin zis 4 a 5 zour pour bann pasyan routine. Madanm Speaker, sa bann mezir in ganny enplimante boner sa lannen e bann rezilta preliminer i ankourazan. Ansanm, nou pe delivre en sistenm swen lasante ki pa zis fonksyonnel, me osi konpasyonnel, ki respekte e elev dinyite sak sitwayen. Byento bann madanm ki anvi envestir dan biznes pou annan en sant kot zot pou kapab ganny sa pwen depar pour biznes. Sa i la ki COMESA ansanm avek bann partner i depoz premye blok pour konstriksyon. Reportaz Pierrette Confiance. Wi, mon isi Perseverance. Ozordi i annan COMESA, Federation for Women in Business, COMFWEB, ki depoz premye blok pour konstriksyon sant Incubator and Innovation Center. Travay pour sa sant konmanse, i ekspekte konplete ver milye 2027. E sa sant li menm li, i pou deservi bann antreprener ki anvi konmans en biznes. Sa i bann biznes ki parey nou dir fer lakrenm, konfitir, ouswa dir prodwi bote, e bann keksoz ki nou kapab servi. Sa bann dimoun pou kapab servi bann lekipman ki pou ganny mete a zot dispozisyon e pou devwal plak ozordi, apard ki depoz premye blok, i pou annan, i annan Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Madanm Capri-Pré ki li i sorti kot COMESA, e osi annan Minis pour Lendistri ek Lantreprenarya, Geralda Desaubin, ki parmi bann ki pe devwal sa plak. E i annan osi plizyer bann speech ki pe ganny fer kot sa seremoni, sa pour eklersi en pti pe kwa vreman sa proze ki zot pe antreprann. E fodre pa bliye ki COMFWEB i en lorganizasyon ki egziste lontan Sesel e ed bann madanm sirtou ki anvi antre dan biznes, e i annan bokou travay ki'n ganny fer lo sa kote. E bann madanm, sa i osi loportinite pour zot kapab zwenn, anrezistre e vwar ki zistans zot biznes i kapab anmenn zot. I annan bokou dimoun, sirtou bann madanm ki'n antre dan bann biznes parey fer lakrenm, lot, lot, e i annan ki annan zot prop landrwa kot zot pe fer zot biznes, me sa enn la li, i pou ed zot annan en landrwa pour zot kapab zwenn, pour zot kapab travay e osi esanz lide. Nou pou annan plis detay dan en reportaz tanto. Prezidan Larepiblik Patrick Herminie in aksepte dokiman akreditasyon de nouvo anbasader ek en O Komiser bomaten. Sa i anbasader pour Lalzeri, Laslovaki e O Komiser Ghana pour Sesel. En reportaz Julio Moustache. Premye pour ariv State House bomaten in nouvo anbasader Alzeri pour Sesel, Miloud Benmakhlouf, in prezant Prezidan Larepiblik Dokter Patrick Herminie avek son bann dokiman akreditasyon. I annan en karantenn lannen leksperyans dan ladiplomasi e i vin 12yenm anbasader son pei pour Sesel. I baze Madagaskar, kot i osi reprezant son pei konman anbasader, pareyman pour Moris e Komor. Anbasader Benmakhlouf i dir ki son diskisyon avek Prezidan Herminie in santre lo devlopman ekonomik. Nous avons fait un bilan de la coopération bilatérale. Nous sommes disposés à hisser cette relation à un niveau très supérieur, et surtout au plan économique. La réactivation des mécanismes institutionnels, à l'instar de la commission mixte, pour explorer les voies et moyens pour développer une coopération et augmenter les échanges économiques et au plan des investissements, notamment les créneaux qui intéressent les deux parties, et surtout après la promulgation par notre pays d'une nouvelle loi sur les investissements qui permet un petit peu de prendre en charge les aspects économiques et en même temps accorder des privilèges et des garanties et les facilités pour les opérateurs économiques de venir investir en Algérie. Answit, i annan anbasader dezinyen Laslovaki pour Sesel, Maroš Mitrik. Li in travay pour omwen 15 an dan ladiplomasi e lannen pase, in konmans reprezant son pei, Laslovaki, opre Progranm Nasyon Ini pour Lanvironnman, UNEA, e Progranm Nasyon Ini pour Labita, UN Habitat. Laba i osi reprezant son pei konman anbasader pour Kenya e Komor. I dir ki son konversasyon i reafirm langazman son pei pour kontinyen siport progranm ledikasyon avanse pour bann etidyan Seselwa, sirtou dan domenn medsin. Your president, Mr. Patrick Herminie, knows our country very well and has some connections and ties with the country. So we spoke about the situation. We also spoke about the strengthening bilateral cooperation, mostly in the area of education and healthcare system. There are 23 students from Seychelles that already graduated, mostly in general medicine. At the moment, there are another 24 students from Republic of Seychelles currently studying in Slovakia. And it was part of our conversation with the president that we would like to work on enlarging the number of the students. E pour fini, i annan O Komiser dezinyen Ghana pour Sesel ki'n prezant son dokiman akreditasyon. Msye Benjamin Anani Kwashi i reprezant son pei konman O Komiser dan plizyer pei larezyon, tel ki Sid Afrik, kot i baze, e osi Lesotho, Eswatini, Mozanbik e Moris. I dir ki son konversasyon avek Prezidan Herminie in montre gran lanmitye ki annan ant le de pei depi lontan e posibilite pour travay ansanm konsernan bann resours natirel. The president indicated that he wants the two countries to do well, improve upon our relations, relations that's based on natural resources, based on natural justice, based on us making sure that the two countries benefit from each other. I think that your president's concerns are genuine and they are concerns that every country should be able to work with. I believe that if we continue to do like he has indicated, the world will be a better place for all of us. E sa reportaz in anmenn nou alafen nou bilten Biye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.